Well, hi guys, it's your boy Natty B. I'm back again with another new video. If you are new here, don't forget to subscribe to my YouTube channel. It helps a lot. A maŋ ke mansa beŋo ti, mansa maŋ tara a kooma. Paamudaa ko, muŋ to i la taamoo janfata le de bii de, kaatu i be daameŋ to teŋ ɲaanoo be jee kaŋ ne de. Bii Ala ye n futandi naŋ Fooɲi Bese le. Miŋ kuu le ite sii Fooɲi Bese, aniŋ ite taata jumaa le yaa Fooɲi Bese? N naata miŋ yaa, a maŋ ke moo ye lombaliyaa ti. I ka a fo wo le ko Alhaji Momodou Lamin Jaabi, Duwaa Jaabi Mooroo. Ahaa, muŋ na n ka Duwaa Jaabi Mooroo miŋ na kibaaroo moyi ɲiŋ media kono, muŋ na bii i futata wo le la beŋo to? Yoo, bii le mu siyaaree ti, siyaaree miŋ ye a loŋ ko a ka a ke a faamaa la kuwo kaŋ, i ka a fo miŋ ye Alhaji Kanjura Jaabi. Paamudu, m maŋ i la kuma kuntu foloo, i si loo noo jee foloo. Mandinkoolu ko cokoloo ka diyaa woloo le daa kono. Duwaa Jaabi Mooroo, n naata i conversation o soto foloo baŋ? A las 2 de la tarde ya están aquí. Koomanto n ka a moyi le Duwaa Jaabi Mooroo, Duwaa Jaabi Mooroo, n maŋ a faham. Silaŋ duŋ fo mooroolu be bankoo kaŋ ne baŋ, minnu ye a loŋ ko niŋ i duwaata i la, duwaalu si jaabi baŋ? Mooroolu be Gambiya le, minnu ye a loŋ ko i si feŋ fo noo, i si feŋ ke noo, Ala si duwaa jaaboo ke i la kuwo to. Duwaa Jaabi Mooroo, i si a fo noo moolu le baŋ, i la baabaa ye miŋ katakuu le ke ɲiŋ bankuŋ kaŋ? Foloo foloo, Supreme Islamic Council, miŋ ye a loŋ ko bii a be looriŋ Gambiya bankoo kaŋ, ate le mu moo fulanjaŋo ti Gambiya jaŋ, minnu ye a kuwo taamandi puru ka a loo Gambiya bankoo kaŋ. I si loo noo jee, i ye n batu jee fanaŋ, n bi naa la, n be muru naŋ ne ite fanaŋ kaŋ ne kotenke. The real people tune into this bloodclaat TRRC, all you hear is just horror stories. Angalee landi jee foloo, ŋa muru naŋ Mandinka kaŋo kaŋ baŋ. TRRC ɲanta ka miŋ ne ke a la kuwo la. Ɲiŋ TRRC, known as Water Water Two, i ɲanta le ɲiŋ muta ye a buruka. Muŋ na i ko i ɲanta ka a buruka le? Because nafaa wo nafaa te ɲiŋ na. Lopitaanoolu fele suwo kono, boori ti jee, karambuŋolu fele, siiraŋolu ti jee, fokoolu ti jee. Miliyoŋolu i ka minnu muta i ka i dundi ɲiŋ TRRC, i si a muta noo le ye a dundi moolu la lopitaanoolu to, ye a dundi karambuŋolu to, ye a dundi marseelu to, ye a dundi generatorolu to, ye a dundi solar panelolu to, ye a dii Senelaa. Loo jaŋ foloo, i ye n batu, ɲininkaari dantaŋ ne be n niŋ Samba D teema ɲiŋ topikoo to. Puru a ye naa dii tambindi n ɲe. Ali lamoyi niŋ hakkiloo la de. Samba D, victimoolu minnu ye a loŋ ko i ye i la moolu faa, i ka kodoo dii i la le ɲiŋ TRRC beŋo to. Niŋ wolu ye wo kodoo domo, ite ye a je ɲaadii le? Moo kaari miŋ mu victimoo ti, i ye a baadiŋ kaari faa, niŋ i ye kodoo dii a la, so a ka munta la ate ye wandi, ate faŋo le ye a la moo domo. Muŋ na i ko a ye a baadiŋo niyo domo? Kodoo la mutoo jusu ɲaburaŋo, i ko i yamfuta le. I ye i baadiŋo niyo domo le de. I ye a niyo le domo. Because muŋ ne, i buka niyo niŋ kodoo laa, moo buka niyo saŋ noo. Ok, Samba D, ite si hold on foloo, Kimpaataŋ si tenteŋ noo. Luŋ wo luŋ niŋ i naata i ka kuma kutoo le moyi, i ka topic kutoo le moyi, i ka moo kutoo le fanaŋ je ɲiŋ TRRC to. I be naa la, i be sii la jee, i be a fo la ntelu ŋa kaari faa, ntelu ŋa kaari berekiloo muta ŋa a dete. Ɲiŋ be naa, a be a fo la ko ɲiŋ ne muta a ye n buutee, wandi bariŋ niŋ wandi faa jelu le be faata Gambia. Wandi diŋ jelu le be siiriŋ suwo kono minnu ye a loŋ ko faalu te i bulu. Wandi musu jelu le be siiriŋ suwo kono minnu ye a loŋ ko kee te i bulu. Aduŋ a maŋ ke komiŋ Ala le ye wolu faa de. Fo moolu le faŋo wulita i la tilimbaliyaa ko. N ko koomanto Yundum Barrage be ɲaamiŋ, aniŋ bii niŋ i taata jee, i buka lafi la jee suutee la baake. Ali kana n soosoo de. Yundum Barracks saayiŋ naŋ, baadee koo leŋ wo ti. NIA hani naŋ, baadee koo leŋ jee ti. Mile 2 hani naŋ, baadee koo leŋ jee ti. Ali be siiriŋ, ali maŋ diyaamu. Ali maŋ safe because next miŋ bi naa m maŋ wo loŋ. I be yankankati la jaŋ ne. Soojaaroo faŋ ye a stress nte faŋ a ye a la maskoolu duŋ suutoo, a ye wuli, a niŋ i la family honto, a ye i kuŋo tayi, a ye muruŋ service kono. Jumaa le wo loŋ? Luŋ wo luŋ i ye i lamoyi ɲiŋ TRRC la. Niikuyaa si i faa dak. Luŋ wo luŋ niŋ i naata niikuyaa kuwo doroŋ ne ka fo jee, aduŋ wataaji maŋ bayi jee. Kimpaata, miŋ duwaa le be ite bulu, i be Ala daani la miŋ na at this moment? M be Ala daani la president kutoo ye naa, because niŋ Adama Barrow aniŋ ɲiŋ politician partyolu minnu bee be jee, nafaa te i la. Moo te jee miŋ ye a loŋ ko a ka wuli a ye diyaamu, a ye tooɲaa fo. Nobody now speak the truth. So, ali wuli. Doctor Ismaila Ceesay is the only bloodclaat president, the real one in our country. Gambia mansakundaa, mansakundaa loŋ miŋ ye a loŋ ko ntolu Gambia diŋolu le ŋa a tomboŋ ŋa a ke jee. No, Doctor Ceesay, hani ite maŋ diyaamu foloo de, ŋa muruŋ Duwaa Jaabi Mooroo kaŋ baŋ, ŋa jee complete baŋ, m be labaŋ na ite le la. Why, man? Duwaa Jaabi Mooroo, ite si a fo noo moolu le baŋ, i la baabaa ye miŋ kuma le fo ite ye, hani bii ite maŋ ɲina noo kumoo miŋ na, aniŋ i be a kumakaŋo taamandi kaŋ. Kuma kiliŋ a ye wo fo n ɲe. A ko n ɲe, Moo Lamin, a ko niŋ i ɲaaboota flag tiyo fee, flagoo, miŋ ka flagoo deŋ. Flag tiyo. Ite ɲaaboota wo fee, Mooroo. A ko i diŋo buka flagoo deŋ. Paamu, jee maŋ jelesii de. Ite fanaŋ be ɲiŋ na ke la dookuwo la de, miŋ ye i sii jee de. Silaŋ duŋ ite ye a ɲininkaa jee le baŋ? Bari Imam, n maŋ jee fahaamu, flag danna siyaata. Wo le mu ɲiŋ ti ko, minnu ka naa duwaa ɲinoo la ite la, director niŋ manager lu. Ite lafita i ye diŋo ke manager ti saama, yala majlisoo be buruka la le. I be a ke la karambuŋo le to. Fo wo doroŋ ne fo ite baŋ, duwaa jaabi moo. Ka ali la majlisoo muta, ali ye ali la mooriyaa muta, ali ŋaaɲa ali la mooriyaa la, ali kana nimisa ka ke moori diŋo ti. Ntelu Fo atolu ka ke mooroo ti, a kuwo ye ali nimisa le baŋ? N maŋ nimisa ka ke mooroo ti, n maŋ nimisa ka ke moori diŋo ti. N taata. Pa Modou, bari ite la telefonoo la kuwo, a ka jaahali siifaa ke nte la. Hani n lafita saloo la, n buka lafi la saloo ke noo la fenteŋ, n na telefonoo, n be daa wo daa, i ka a munta ko n be studio le kono. Kerleŋ, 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 kerleŋ. Pa Modou, ite la kisikisiroo to, Doctor Samateh la kuwo be laariŋ ɲaadii le? Doctor Samateh is as corrupt as all those officials a ka minnu tuumi. Nte le ŋa a fo, Pa Modou. I ye miŋ loŋ Doctor Amadou Samateh la kuwo to, a muumee fo naŋ jaŋ baŋ? N ko, ŋa miŋ bee loŋ, n te a fo la jaŋ. Wo le ye a tinna ŋa bulata Doctor Samateh nooma, kabiriŋ COVID starta wo niŋ bii teema, n be a la telefonoolu kumandiŋ na karoo bee la, puru a ye naa, n niŋ a ye sii jaŋ, n niŋ a ŋa kacaa. Moolu ka miŋ fo n ye, ka complainoo miŋ fo n ye against him, puru ŋa naa n niŋ a ye wo koyindi moo bee la. Fisheries Minister speak on Gambia EU fishing deal. Active, n se muru noo Mandinka kaŋo la baŋ, puru moolu miŋ be bankoo kaŋ, i ye a fahaamu baŋ, miŋ be keriŋ baŋ. N baadiŋolu, Gambia na news, wo le be ɲiŋ kibaaroo janjaŋ kaŋ duniyaa tonkonaanoo bee kaŋ ko Fisheries Minister miŋ ye a loŋ ko a be Gambia bankoo kaŋ, ate le diyaamuta dipitee buŋo ye ka a yitandi ko wuli 515 miŋ ye a loŋ ko a dunta ero kodoo to. Tooɲaa, tooɲaa, n na baa duŋ, i ye a luwaasi European Union ne ma baŋ, fo itolu ye a saŋ ne baŋ, fo i ye a ke kontaraakoo le ti? Luwaa loota a la ko ka a yitandi ko Gambia bankoo kaŋ, a kuluŋ miŋ ye a loŋ ko i ɲanta duŋ na Gambia bankoo kaŋ, European Union niŋ Gambia bankoo la ɲiŋ agreementoo koto. Kuluŋ miŋ ye a loŋ ko i be duŋ na, niŋ i ye ɲewo muta, ɲewo miŋ ye a loŋ ko a be i la agreementoo kono, ɲewo hapoo miŋ ye a loŋ ko a be i la agreementoo kono, joori te tara jee, bari niŋ i ye ɲewo muta, ɲewo hapoo miŋ ye a loŋ ko a te i la agreementoo kono, i be Gambia bankoo joo la le. Bari nte ŋa n faŋ loŋ fo n be bii miŋ kono, ka baa luwaasi tubaaboolu ma, nte nene moo je, nte maŋ a loŋ fo doolu fanaŋ be seediyaa la a kuwo la le baŋ. Kabiriŋ duniyaa baa ye a wuluu, jumaa le nene wo? Docteur Ceesay, bari ite be mansayaa ɲinoo la, i si a fo noo moolu le baŋ, mansakundaa ka depansoo ke ɲaadii le, aniŋ mansakundaa ka kodoo soto noo ɲaadii le ka a ke depansoo kaŋ? Gambia la depansoo depansi miŋ ye a loŋ ko n suulata a la, ntolu le ka a dii mansakundaa. A ka taama ɲaadii le? Niŋ mansakundaa ko Gambia la depansoo mu dalasi 100 le ti puru ka Gambia diŋolu bee daaɲini, ka booroolu dii i la, ka siloolu dadaa, ka a je ko security soto, dalasi 100 loŋ. Ntolu Gambia diŋolu le ka wo kodoo ɲini ka a dii mansakundaa la. Waati doo la a buka sii. N ka a ɲini ɲaadii le? N na senelaalu la dookuwo, aniŋ ntolu ka lempoo miŋ joo ka a dii mansakundaa la. Niŋ mansakundaa ko Gambia diŋolu, alitolu de, ali ye 40 le joo foloo. A ka 60 puru ka a je ko n na depansoo ye sii. I ka taa muŋ ne ke? I ka taa kodoo le fuunaŋ banta ntolu tooyaa la. Waraŋ i ye taa kodoo daani banta ntolu tooyaa la. Bari wo fuuroo ntolu le fanaŋ be a joo la. Wo loŋ budget ti. Wo kemoo niŋ i ye a soto saayiŋ. Ite la miiraloo to, senefeŋolu aniŋ n na sotofeŋolu minnu ka soto bankoo kaŋ, ɲanta ka wolu protect ɲaadii le, i ye sabati bankoo kaŋ? Ntolu la bankoo kaŋ, bari tiyo maŋ ntolu nafaa, m maŋ a ke noo tuloo ti. N na sise kiloo munaa na m maŋ a ke noo mayonnaise ti. Aniŋ kuu kotendiŋolu, wo feeroolu, Dominique ye wolu le kacaa jaŋ. Saayiŋ m bi naa taa daamiŋ, wo loŋ jaata kendeyaa faŋ faŋo.